Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag. Ala sma san lontu lontu, mi e bari odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi na nen fu na nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mensen, ala sma san lontu, mi e seki wan sani even snel, snel, make sure dat ala sani e go bun. Èn mi e bari odi, lespeki nanga ala sakafasi. Even, mi e luku wan sani even snel, snel. Ya mensen. Poti a moro kan loktu. Ya. Ya mensen, dan mi e bari un alamala odi, lespeki, grani nanga sakafasi tapu a sonde bakana disi. So dei na tide 29, efu mi abi en bun. Ya, 29 december 2019. Mensen, dit is Radio Goya Comfort en dit is Gino Vient. Brada Gino Vient, obiaman, obia nen na Titi Kantasi, obia mensen. Mi e bari un alamala san de lontu, lespeki nanga grani nanga sakafasi tapu a sonde bakana disi mensen. Efu wan sani no de bun, un meki mi sabi tapu Radio Goya Comfort. Èn tapu ala sei dan mi e bari un alamala wan bigi kon na ini a program A Konfo na wi sani mensen. Mensen, tide wi o taki abra den pranasi. Den konfo, den pranasi dape. Mi e bari odi August, odi odi. Lucien, odi odi. Tapu Facebook, grani lespeki fasi. Efu mi poti a bigi grasi fu mi even an, dan mi kan naki un alamala dape odi. Erwin, odi odi. Grani. Èn Veldman, odi odi. Romano, odi odi. Grani lespeki fasi, un alamala san kon tapu a program A Konfo na wi sani. Mi e bari un alamala wan bigi odi. Nax, odi odi. Lucien, Ivan, odi odi, mensen. Lespeki, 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 mensen. Leki fa mi taki, tide wi o taki abra a tori fu, even, over, kon luku efu a seti a sani disi bun. Ya. Abra den tori san e psa ini den pranasi, dan den bifo bifo fa ala sani ben de ini a pranasi, mensen. Leki fa tide fa mi e taki, mi o taigi un alamala taki tide na wan moi dei, wan switi dei, ala e kon, ma a man moi dape ini United States of America, mi no sabi pe un de. Un san de na Europa, mi e bari un dape alamala odi odi, Rotterdam, Lelystad, Groningen, Zwolle, John dape, moeder, vader, ala sma dape, èn ala sma na Lelystad, èn Hilversum, èn den presi san mi no kari, odi odi, den sma na Fransei, Mels dape, èn Bayou, odi odi, Celine, odi odi, èn sisa ta Frans Guyana, sisa Veronica, odi odi, èn alamala san de na Sranan, na abra watra dape na Sranan kondre, Para, Nickerie, Sipaliwini, Boven, Brokopondo. Un alamala dape san mi no kari, mi e bari un alamala wan bigi odi, èn ala sma san kon tapu Radio Goya Konfo, èn tapu Facebook, èn tapu YouTube, mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a bakana disi. Mensen, un sabi, den man e taki a yari e tapu, mensen. A yari no e tapu, neks no e tapu. Mensen, grani lespeki fu den konfo. Mi na obiaman Gino Vient, mi e bari odi na nen fu na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra na kabra fu kabra, profe na profe. Dati na mi, mensen. Mi na leki san mi taki, leki fa mi taki en so. Èn mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana. Èn mi na pikin fu Anana Tata. Un alamala mu sabi, un na pikin fu Anana Tata èn un brasa e hori. Mensen, mensen, Sranan, Holland, kon taki Europa, un alamala dape. Mi o taigi un wan sani. Den man e taki yari e doro. Ma yari no e doro. A yari disi a de, a sama poti en taki wan yari e doro. Einde van het jaar e doro. Mensen, mi o taigi un wan sani. Un no teki a ten disi taki un e go wasi ini watra. Mensen, pardon. Mensen, even, un no teki a ten disi fu go wasi ini watra, want te un go du dati dan na probleem. Yu sabi toch, wi wiki kon. Want dati, mensen, even, even, even. Mi fergiti poti wan sani, mi e kon. Ya mensen, sorry fu dati, mi de baka, omdat sanede mi ben fergiti fu taki anga den bigiwan fu gi a program, dati mi o gi a program tide, dati den kon snapu anga mi, mensen. Leki fa mi ben taki, mensen, Taki un no teki a dei disi, a ten disi fu a yari taki wi o go wasi wi watra. Omdat sanede, un no mus si en so taki te sama poti wan sani, a dati wi abi fu du. No. Un musu wasi un watra, un wiwiri watra, un switi watra, un dringi watra, iniwan ten, iniwan dei, iniwan yuru. Omdat sanede a no speciaal wan ten nomo wi o go du wan sani, na leki san den man e du, 1 juli, dan gaan ze vieren emancipatie, keti koti. No. Dan wi o teri den wan fu unu san ben de bifo bifo. Soso wan ten nomo ini wan yari san den sama e poti. Dati un no mus du, mensen. Un no mus du a sani srefsrefi taki ai tide, of wi taki ai tide na mi friyari, mi o go wasi wan switi watra, of mi o go wasi wan wiwiri of san so. No, un no mus du a sani dati. Omdat sanede, dati betekent wi e teki wan dei nomo. Wan dei nomo, toch, dan wi o du wan sani. Zodra, yu sabi, mi o taigi wan sani tide, un mus wroko nanga un firi. Zodra ini unu a firi e kon taki un mus du wan sani, un mus wasi wan wiwiri watra, un mus nyan wan nyan, un mus dringi wan dringi, un musu du en. Un no mus wakti wan bepaalde ten, wan speciale ten fu du wan sani. Omdat sanede, a no bun. Un no mus meki sama poti sani taki disi na sowan ten, dati na sowan ten, èn dati wi o du sowan ten, sowan ten. No. Want mi, fosi mi ben go nanga a sani disi. A ten fu yari mi wasi wan watra, mi nyan wan nyan, disi dati, te yari e tapu leki san den sama e taki mi du so. No. Mi no e du en. Mi no e du en srefsrefi, mensen. Omdat sanede, a no taki tapu wan ten nomo mi prakseri a sani dati. No. Yari mi no e wasi. Srefsrefi, no, mi no e wasi. Sanede mi wasi? A konfo taigi mi wasi? Na obia taigi mi wasi? No, a no taigi mi. Na te a firi kon, dan yu mus du en. Yu no piki wan dei. Yu no taki sowan, na disi sowan ten, sowan ten, dan mi o wasi, disi na a owu yari, dan mi o wasi wan watra. Luku, den sama fosi ben du en na pranasi na bose, mi no sabi efu den du en ete, ma mi feni en na wan verkeerd sani. Omdat sanede, a no wan ten nomo ini a yari yu mus teki fu teri den bigiwan. Fu teri den konfo. Fu teri den yeyoka anga den obia. Anga den bakru tu. San wi abi a pranasi, san sowan fu unu no e denki, no e taki taki bakru de a pranasi, den taki bakru no de. Ala pranasi abi wan bakru. A no son leisi, a no wan, son leisi a tu, dri, dri, fo, fo, feifi, alamala. Bakru de, yorka de, konfo de. Ala sani de ini pranasi. Fuka, ala sani de. Ala sani san yu e feni na ala presi, yu o feni na pranasi. Yu ferstan? Daarom, un mus sabi taki te wi e yere sani, te yu e si sama e du sani, un mus luku sanede den du en, èn fa den du en, èn sanede soso soso. Èn son leisi a no a fasi dati. Un altijd un mus sabi wan sani, un bribi ini unsrefi, bribi ini yusrefi, èn abi a tranga bribi tapu a Nana Tata. Anga den konfo san Tata seni kon gi unu. Anga den wan san den wan fu unu sa go teki san bifo bifo, un bribi na den tapu. Want un no mag trowe den sani dati gwe. Un no taki ya, a no mi sani, a no mi go teki. Nee. A de kaba, yu abi fu grabu en hori. Want efu yu no grabu en hori, dan san o pasa anga yu? Yu o kele, yu o siki, ala sortu sani o pasa anga yu, ala sortu ongoloku o naki. A no taki den konfo ogri. Konfo no ogri, sama ogri. Sama na den ogriwan. Daarom mensen, un mus sabi, a dei disi, a ten disi san un de, leki tra wiki e kon, ala sma o go suku wiwiri, wasi, ala sma o prakseri. Ya, mi go wasi mi. Brada nanga sisa, no du en. A no de fanowdu, a no a einde fu a yari, a no a einde fu grontapu, ferstan, dan libisma poti en a ten. Libisma poti den ten disi, a no konfo poti. A no yorka poti, a no bakru poti. Bakru abi en dei, bakru abi en ten, ala sani. Yu ferstan? Maar san wi e du, efu wi kan go du en, dati na un saki. Mi no e taigi un no go du en. Ma mi e taigi un no go du en, dati mi e taki. Un no mus go teki a sani dati fu du. Un no mus meki wan sani taki soso a ten. Un no mus leri un pikin dati soso wan ten a mus wasi. No. Un mus leri den taki, te yu firi, te yu firi, te a konfo kon taki anga yu, te yu skin piki, yu e go wasi. Yu e nyan wan nyanyan, yu e dringi wan dringi, yu e nyan wan kuku, yu e smoki sigara of yu smoki sigaret, san yu e du. Ferstan? Maar no abi wan sani taki yu e hori srefi na sowan sani wan. Ya mensen, a dati mi ben wani tyari un kon tide fu taigi unu, want yari e kon. Mensen, mi e lafu. A sani na switi, a switi tori toch. Yari e kon, ala sma e lon. Den go a Mahabi. Den lon go a Rada Glen. Den go bai disi, den go bai disi. Ala sortu sani. Trouwens, den wan san de na Holland, e go na den kultuurweek na Holland. Anga na Europa, so. Mensen, mensen, no libi kwala, mensen, konfo na switi nanga lafu, mensen. Ma un mus sabi taki, un mus sabi taki den sani disi na poti libisma poti sani, den poti furu sani fu manipulasi nomo, fu bruya yu ede, maar a no sa de. Yu musu denki yusrefi, èn aksi yusrefi efu na so a musu de. Te yu aksi yusrefi, dan yusrefi o si taki, ei, wakti. Wan dyugudyugu dyaso, a no so mi ben denki, a no so a de. Verstaan? Daarom mensen, tide, dan wi o taki abra den pranasi. Fa den sma ben du a pranasi. Furu fu unu, un no sabi, leki mi. Mi no si furu. Bika mi no kweki a pranasi. Verstaan? Maar san mi sabi, na leki efu un sabi fa a ben de bifo na ini Afrika, na kon miti na Sranan. A fasi fa den sma, wi sama, Sranan, e libi na Sranan. Un no e libi na sem fasi san den sama na Afrika, den wan san mopo kon na Afrika kon na Sranan. Den no e libi a fasi dati. Den konfo na wan, ma a fasi dati san den libi na heri tra fasi. Omdat zij de, di den mopo fu Sranan, fu Afrika kon na Sranan toch, dan den musu go poti densrefi èn kon gwenti na a busi, èn fa a busi de, èn fa ala sani de na a busi. Dan ala sani san den ben du, furu sani san den ben du na Afrika, den no e du en na Sranan. Omdat zij de, wan lo sani san den ben abi na Afrika, den no abi na Sranan. A wan heri tra sortu busi. A wan heri tra sortu presi, wiwiri, ala sortu sani na tra fasi. Den Ingi, un sabi taki, na den Ingi leri den sama fu unu go om nanga busi, fa a busi de, san de ini a busi, fa den luku, fa den teki wiwiri, ala sortu sani. Mopo a de, mopo fu den Ingi. Daarom, wi altijd mus teri den sama disi. Maar un sabi taki den sama fu unu ben abi furu sani san den tyari komopo fu Afrika kon tu. Èn den sani dati, moro furu den konfo, leki den bakru, den adumakama. Verstaan? Leki den profe, leki den kromanti, den apuku, ala den konfo. Toch? A fasi fa den ben libi bifo ini den pranasi, dape ini den pranasi, den no ben abi taki a dei, a yuru. Den ben wroko ini den gron fu mamanten kon te a neti, te a neti tapu. Verstaan? Baka slavten, den sama disi libi wan fasi, den go, a no taki den no ben hori den konfo fu den. No, ini wan ten den ben bribi tapu den konfo, èn dati ala sani o go na fasi fa den konfo poti den. Den ben abi, ini a slafu ten, den ben abi den presi pe den e go begi, pe den posu de fu den konfo. Di den meki den eigi pranasi, want bika di pranasi, di den slafu kon fri, dan den sama go meki den, son sama tan tapu pranasi, son sama bai pranasi, son wan fu den go moro dipi na busi, den wan san ben lowe, èn trawan go miti nanga den later. Den sama abi den konfo ini den pranasi, bigin meki posu. Konfo go teki presi na ini bon, konfo teki presi na ini meti. Den sama dati, a fasi fa den ben libi ben de, den wan san ben de lon kon, kon mi poti se, den wan san go tan ini a busi, den ben libi na a fasi fa den ben sabi fa den ben mopo na Afrika kon. Den sama dati, Den abi konfo, den konfo san ben bari tapu den sma disi. A moro furu ben de feti konfo. Den sama sreka densrefi. Den sreka densrefi fu feti den wetiman anga blakaman fu unsrefi. Omdat sanede, yu ben abi son blakaman ben wroko nanga den wetiman. A no taki den ben wani, ma na efu den no ben wani, den bo kisi problema anga den famiri. A di den ben du dati. Son sma e prakseri, e kari den redimusu. Den ben kari den. Son wan fu den ben de wreed, son wan fu den ben de srafi, maar di a ten dati, toch mensen, ala so dyugudyugu ben de, ben pasa. Ala sma, ala den sama ben feti fu fri, fu fri, fu fri, fu mopo uit a pina, uit a kiri. Baka katibo, dan den sama disi go wroko gi den wetiman. Ma den no ben kisi furu moni. No. Ini pranasi, tide yu e si den wan san de a Koroni, Nickerie, you know, ma den sama san de ini a tapusei, dape yu abi basya, yu abi kapten. Efu un kon luku bun, toch, basya, kapten, na sama san e go, a no wan basya de, a no wan kapten de, wi ben de furu bika yu abi furu pranasi. Ma wan sani san un no sabi, san ben de altijd ini a ten, yu ben abi wan edeman fu ala den pranasi. Fu ala den pranasi yu ben abi wan edeman. Èn fu ala den pranasi yu ben abi wan ede obiaman tu. Bika ini a ten den sama ben libi, bika alamala ben sabi densrefi. Den alamala ben sabi fa den ben taki anga densrefi. Bika ini a ten yu ben abi dron ben naki. A man dron ben de wan fu den san den man ben naki. Èn dan yu abi wantu san den man ben gebruik tu fu taki anga densrefi. Den no ben waka go na densrefi bika den presi ben fara. Dan den man, te sani mus ben du, dan den ben kon miti na wan presi, ne na a busi. Ma a fasi fa den kon miti, dan na dron den ben naki, nanga a tu den ben sani. Te a tu bigin, te wan man bron a tu, dan wan tra pranasi e piki a boskopu dei. En e bron go gi den trawan, a so a boskopu e go. Nanga dron. Yu ben abi wan kondre, toch? Taki, sonten te a dron e naki, dan den sama sabi precies san e pasa. Daarom te wi e luku te konfo e kon, te den dansi, den dansi tapu na dron. Na dron yu kan luku den futu, a futu san den meki, a so den dansi. Na fa a dron e naki, a so den dansi. A singi, toch? Na yere, a futu, na a dansi. Un mu sabi, te den sama disi, ini den pranasi disi, wan sani de fu du, dan den waka go miti densrefi na wan presi pe sonten sonten den konfo e hanka. Want un sabi, bifo bifo, yu abi konfo san e hanka wan lo presi. Want te un no de, te yu go a kondre, te yu go a busi ten so, dan yu abi presi pe konfo de, ma sama no e libi dape. Ma den sama san de a lontu sabi taki sowan konfo, sowan presi, wan konfo dape. Sonten sonten den sabi sortu konfo, ma sonten sonten den no sabi sortu konfo dape. Ma den, bika san ede den sabi, omdat na konfo e kon piki den taki, Mi ankra pe na leki te wan kantasi de na wan presi, dan den sama sabi taki luku wan kramati, wan kantasi dape. Of te wan leba de wan presi, sama sabi taki ei, wan leba de so wan presi, wan leba e tan so wan presi. A dape a de, dape a de. Dan mi kon baka even tapu den sama, den kapten nanga den basya. Den man dati, toch? Den man dati e bepaal, den man dati na leki benga, yu e si den leki den, yu abi granman, kapten, granman, toch? Den man dati, odi, odi sisa. Den man dati, a no taki dati den man e bepaal san e psa ini a pranasi. No. A no taki na kapten abi ala laatste wortu. No. Wan luku, a kapten, a granman, toch? Den alamala abi den adviseur. Den alamala abi sama san den taki nanga den, e aksi den fa a go doro, fa so. Dan te den go wegi go wegi kon, dan dape den man dati e go meki na a beslissing san mus pasa. Na te wan siki kon ini a pranasi, dan a obia sama ini a pranasi dati, bika ini pranasi yu abi obia, ma a no alamala, a no ala den pranasi yu abi bigi obia sama, kon un taki gaan, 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 gaan. San de, sonten den abi fu kmopo tra presi kon. Wan sonten, sonten den kari densrefi kon, kon luku wan wroko, wan sani de ini a pranasi san un no sabi, èn kon yepi unu. A so den ben kon makandra. Fosi a sani ben de taki ala den pranasi, ala den konfo, ala den obia sama fu ala kondre ben kon makandra, toch? Èn dan den ben abi wan bigi dansi, wan bigi, fa den taki en, wan bigi kon makandra. Na leki fa den abi en yari now sma e kon, ma ini a bifo, dan wan bigi, bigi prisiri ben de, e hori, taki ala den basi, ala den kapten e kon na wan, ala den obiaman e kon na wan. Dan den man dati, dan ten dati dan, efu siki de, ala den siki dati e, ala sma san abi sani, problema e lusu. Dan a dei dati dan, na a sani san den abi, a prisiri, abi, a e teki feifi dei. Feifi dei soso prisiri e pasa. Dati, den tori san mi taki na tori san ben de bifo, bifo. Mi no sabi efu now den du ete. Ini a ten dati, yu no ben abi feti, yu no ben abi dyarusu, yu no ben abi noti. Yu no ben abi taki disi pranasi, disi dorpu, ne taki anda dorpu, ala so sani. No. Dan den ten dati dan, yu abi tapu a liba, na soro, bigi dansi e hori, dansi prei. Te mi taki dansi a prei. Dan den man e kiri ala sortu meti. Dan den man e prisiri. Daarom wi e si tide toch, sama, ya te yari e tapu dan den man e du a sani dati. Ma no san a ben du. A no tapu yari dei so. Na wan bepaalde ten den man e teki, dan den man e kon na makandra, dan den man e prisiri, ala kondre e kon na wan, ala basi, ala kapten, granman, ala sama, ala obiaman, den waka kon. Dan den ten dati, den ben si ala den konfo, den koni, den gaani konfo, den obia, den sani san e du wondru. Ma den no e kon fu sori sama, no. Taki san den du, leki fa a e pasa now, no. Den kon taki a ten dati na wan bigi ten, taki iniwan fuka san de lontu, iniwan sama abi wan sani, den kon, den man dati e, den obiaman dati e du san den abi fu du, a krutu e hori, den man e taki fa den man o libi ini a go doro, suma abi problema, suma wani taki wan sani, san de tapu den ati, wan krutu, wan sani de, a so den e krutu. A ten dati tu, dan yu abi taki man nanga uma, man anga uma e teki uma anga man. Omdat a ten dati, yongu boi nanga yongu uma, den teki masra, den teki uma. Na a ten dati, na wan, dan mi e taigi yu, a ten dati a wan bigi sani. Ma tide van de dag, wi e si ala sani de difrentu, sama wani go ini a ten baka, ma sama abi wan lo fu kande. Wan lo fu kande taki a sani dati no e pasa. Omdati sama meki tumsi fuka, dan a no man kon na a fasi. Ma a kan kon baka. A kan kon. Ma na san san de ini ala sma ede tide van de dag, yu abi ala sma e prakseri densrefi. Densrefi. Ala sma wani kon abi. Ala sma wani tan ini wan bigi oso, ala sma wani rei wan bigi wagi. Ala sma na obia sama. Dati san yu abi. Yu abi fromu. Ma bifo, a sani dati no ben de srefsrefi. No wan dorpu ben prakseri a bigi moro a trawan. No wan dorpu ben prakseri mi abi, un dorpu abi a moro bigi obiaman. A kapten of a granman na a moro bigi wan, na a sabi furu. No, a sani dati no ben de. A fasi fa den ben libi ben de so taki un musu de wan, èn un mu hori unsrefi wan, èn un mu bribi tapu unsrefi. Èn un musu, efu un abi wan problema, un musu man kon na unsrefi èn taki èn du san un abi fu du. Ma na so, na den sani san den sama fu unu libi gi unu na baka fa un mu libi. Efu un luku a tori fu a pranasi, den pranasi san den sama bai. Den sma fu unu san den bai. A no wan sama bai. A no tu sama bai. Wan heri famiri bai. San den sma wani sori unu, èn di den bai, san den taki? Pranasi no mag seri, no wan sani no mag seri, a mus go fu gran, gran, grani. San den leri unu tapu, den leri unu tapu taki un mus libi wan nanga unsrefi. A no trobi efu yu abi wan buurman, wan buurvrouw, wan neef, wan tante, wan nicht, wan disi, wan omu, wan papa, wan mama. Un alamala mus bondru kon makandra èn libi èn yepi unsrefi. Ma tide san e psa, disi abi, disi e prakseri, ya na mi abi, na mi wroko tranga, na mi du dati. Yu e si sa, yu e si brada e struggle, a wani du wan sani, yu no e waka go fu yepi en taki ai kon mi yepi en. Furu fu unu, un abi a prakseri fu yepi. Ma dan te un luku, te un go yepi, dan un e si taki wakti. A man disi, of a uma disi kon na mi, aksi mi yepi. Dan a kisi, a lon gwe, a no kon moro. Verstaan? Ma a sani disi na wan sani san unu leki libisama, un no sabi libi nanga unsrefi. Un no mus luku taki mi abi tide, den wan san no abi, dati na den saki. Den wan, omdat san den lesi, den dati, of kande yu sisa of yu brada meki pikin, dan den pikin fu yu de na wan internaat of den pikin fu yu de na wan presi san no bun, ma yu no abi, yu no abi furu pikin of yu abi wan of tu, yu kan misi wan preti fu gi a pikin dati, fu teki a pikin dati. Ma un no e denki dati. Un no e trobi dati, want un o luku taki, ah, na mama de so of na papa so, na den poti densrefi. No. Un musu opo èn luku bun, bika Nana Tata, toch? Èn un luku san wi, den wan fu unu san ben de bifo bifo, san den du, san den libi unu na baka, san den taigi unu. Èn efu wi go luku san den ben du a fosi bifo, dan yu no go denki na denki san yu abi taki ya, na mama de so, na papa se, den pikin, meki den pikin ala na den lot. No. Want wan preti nyan a no furu. Want yu sabi omeni nyan yu e trowe, omeni krosi yu e trowe, dan a sem krosi dati yu ben kan gi a pikin. Ma na takru ati mi e kari dati, bika sanede mi e kari en takru ati? Omdat sanede, efu yu e denki so, yu a takru ati. Ma yu e denki taki, ya, ma a no mi pikin. Ya na den, dus, no, no, no. Yu no mus denki so, yu mus denki a pikin. Na pikin yu e yepi. Yu no e yepi a mama, yu no e yepi a papa. Want di den sama fu unu, toch, ben du dati, bika ala sani san den ben du, a no ben de du den. Ala sani den du na ini a pranasi, seti a pranasi kon, meki oso, meki ala sani so. A no ben de fu unu. Den go teki bakru fu du so, fu du so. A no ben de soso fu den. A ben de moro furu fu den pikin fu den. Den ben du ala sani. Den ben feti. A lowe san den ben lowe, a no soso ben lowe fu densrefi. Want di den lowe, den kon baka kon teki trawan fu tyari gwe baka. Dan wi e si, den no ben prakseri den wan. Den ben prakseri den alamala. Den no ben prakseri taki na tante, na omu, na nicht, no. Den alamala, den ben feti fu den alamala. A so a musu de na tapu a grontapu disi. Wi, den wan fu unu san ben feti, san feti omeni ten, tide wi e kon, dan wi e soso rotzooi wi e du. Wi e fergiti ala sani. Want na so den sama disi, di den ben de nanga den konfo fu den, a so den aksi den konfo, meki den konfo snapu nanga den fu du san den musu du. Fu doro pe den musu doro. Ma den no go aksi taki, no, mi wan. Na wan man nomo, wan uman nomo, mi klaar, mi go teki mi frow, mi go teki den pikin fu mi, mi kba, mi no e kon moro. Mi e libi ala sma na pranasi. Ini a slefu, ini a pranasi, ini a plantage. Den sma, a fasi fa den ben libi, te den go onti, den no e go onti fu wan oso, gi wan oso nomo. Te den go onti, na wan aantal e go onti. Den go onti gi a heri pranasi. Den sani dati, a no law mi e taki dyaso, na sani san ben pasa, na so den ben libi na ini den pranasi. Buurvrouw no abi noti fu nyan. Buurvrouw e go na buurman of na buurvrouw, den go teki sani. San yu o bori tide? Ba, mi no sabi, ba, mi no abi noti. Ba, luku mi abi so, mi abi so, kon teki o. Baya, mi masa go a busi, a go anga disi, den tu dati den go, kon wakti te den kon, kon luku. Te sababrede meki ala, alamala e kon, ala sma e kon e meki sababrede. Disi e bori disi, disi e bori dati, a so. Ma na denki san wi abi tide taki ala sani san wi e du na fu unu wan, na mi wan. Mi no e luku disi, mi no e luku dati. A daarom mensen, un mus sabi taki furu fu unu e go a fromu pasi. Want un mus sabi taki konfo de nanga lobi, de nanga prisiri èn prati. Daarom te yu abi wan konfo of wan konfo e bari tapu yu koko, yu no prakseri taki na konfo na fu yu, na obia fu yu. A obia teki presi na yu tapu. Ma te a yuru doro taki a obia of a konfo musu gwe, o gwe. Sonten a obia gwe, e gwe moro fruku dan leki yu de, kon taki mi libi te nanga 90 yari, kande a obia gwe libi 50 yari. Omdat kande san ede, na a fasi fa yu e libi. Na a fasi fa yu e libi a obia e gwe. A konfo e go a posu baka. Daarom mensen, un mus sabi wan sani. Mi no e taki un mus gwe baka na ini na ten san wi afo ben libi. Nee. Un mus sabi disi tani, taki un musu libi nanga unsrefi switi, lobi fasi. Un no mus de nanga atibron. Un no mus taki ya ma so, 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 a sisa dati, a brada disi, a neef disi, a omu disi, a tante disi, a granmama disi, a mama disi. Ya, libisma moeilijk. Son libisma moeilijk, trutru moeilijk. Dan sonten, sonten yu abi fu luku taki wakti. A mama disi weri, a papa disi weri, a tante disi weri. Dan efu yu kno, yu o sabi te yu mus lusu wan sma. Yu o sabi kai, te yu de tru nanga yusrefi, yu o si efu yu mama weri ede, yu o si efu yu p'pa weri ede, yu o si efu yu tante weri ede, yu o si efu yu sisa weri ede, yu omu, yu brada, ala sama. Efu den de nanga takru prakseri, efu den de nanga tyatrobi, dan yu abi fu lon gi den. Mi no taki fu tan nanga den, no. Efu yu si taki yu mama e du ogri sani, efu yu si dati yu brada e kiri sma, efu yu si yu brada e fufuru, yu no mus go anga nanga brada fu yu, yu no mus go anga neef fu yu. Want zomaar yu kan kon dede, bika a dei san yu waka nanga en wan dei a strati, a go du, a du wan sani kande wan ten, dati a man miti yu, a bigin sububup. Yu o dede. Ma den o taki, ya, na mi neef, ma yu sabi yu neef e fufuru, yu sabi yu tante e fufuru, yu sabi yu mama e fufuru, yu sabi yu mama e du so, yu tante e du so, yu omu e du so, yu p'pa, ala so e du so. Sanede yu o go bemui nanga den, sanede yu o waka nanga den? Yu kan, mi no taki yu no mus taki nanga den. Ma efu yu si efu yu mus moksi nanga den, o tyari problem gi yu, yu abi fu lon. Yu abi fu lon. Yu no kan tan. Want yu no wani problema. Èn efu yu na wan sma san no lobi tan nanga problema, dan yu abi fu lon, yu no mus tan. Want efu yu tan, san o pasa nanga yu? Yu o fromu yusrefi. Yu kan lasi libi. Yu kan go sroto. Toch mensen, daarom un mus sabi wan sani taki, a lobi a switi, te yu wani libi switi nanga yusrefi, go pikinso ini a ten den sama fu yu ben de. Tweede generatie yu mus go. Yu no mus go eerste generatie. Tweede, derde. Dan yusrefi o si taki fa sma ben libi, fa den ben libi, fa den ben de. Fa ala sani ben waka. Mi no taki dati dyugudyugu no ben de ini pranasi. Bika ini wan presi dyugudyugu o de. Ini wan presi yu abi wan san wani abi, san wani tyari dyugudyugu o de. A no taki den sma ben libi fala grontapu fasi. No. Ma den ben libi wan fasi taki a no ben de leki fa a de tide. A no ben de, a no de so, a no ben de so. Efu yu go baka a tweede generatie, just tweede generatie nownow de, dan yu ben si ini den pranasi ete taki te wan problema de, obia e waka kon, e kon sreka sani. A no wan obia nomo, a no wan sma yu e si tnapu, fa tide yu e si wan sma e tnapu e du ala sani. Nee. Brada, sisa, neef, omu, tante, ala sma e kon a lontu, den kon tnapu hori baka. No wan sma no e frede, no wan sma no e lon. Ala sma e kon, den hori baka. Fo feifi obiasma de. Want te feifi siksi obiasma de, a no taki dati a tranga. A no taki te wan de a no tranga. Ma te dri fo feifi de a moro tranga. Te moro ede de, te moro koni de, te moro sabi de, dan a man e kon moro snel, a wroko e du e kon snel snel. Te wan sani mus ben teki 3 dei, a e teki 1 dei. A no taki 1 dei. 1 yuru, 20 minuten, a dati kaba. A so den sma ben e wroko bifo. No wan sma no ben tyari moni kon. Yu sabi san den ben tyari kon? Wan e tyari wan batra dringi, wan e tyari wan pleti, wan patu nyan, wan e tyari aleisi, wan e tyari meti, wan e tyari. A so. Dan ala sma so, dan den umasma, manengre, ala sma e sidon, dan den e nyan, dan wroko e wroko. Tori e taki, ala sma e lafu. Dan wi aksi pe ala den sani disi go. Fa ala sani disi kon kenki. Luku no. San e psa, san kon pasa, bigi ai, hebzucht, a grontapu kenki. A no taki a grontapu kenki. Wan lo sani kon kmopo uit Europa na den kondre, pusu kon na den kondre disi. Dan ala sma wani abi den sani. TV kon, internet kon, ala sani. Ala sma wani. Ala sma wani abi sani, ma ala sma no wani wroko. Ala sma no wani wroko, ala sma wani abi sani gemakkelijk. Ma wan sani den fergiti taki, a Nana Tata e luku san e psa. A Tata e luku, den konfo e luku, den yorka e luku. Sonten, sonten wi e sidon, dan wi e prakseri, yongu. Fa mi libi de so tide, yongu? Ma dan yu e fergiti taki, fa yu ben libi bifo, san yu ben du bifo. Fa den sama, yu e fergiti fa den sama fu yu ben libi, na wortu, na fasi fa den ben libi. Dati yu no sabi moro. Yu fergiti ala sani. Ala sani yu fergiti, a leri fu san den ben gi yu, yu fergiti. Wan luku tide van de dag, yu e si ala sortu sani e psa, ala sortu hebi, kiri, fufuru. Den aksi srefi, san e psa nanga den manboi disi? San e psa nanga den uma disi? Yu o prakseri a sama wisi den, of na sani san den go teki. Sonten, sonten a de so, sonten, sonten a no de so. Omdat san ede, un mus sabi, wan libisama, na en e teki frantwortu na en tapu, ala sani san a e du, na en frantwortu. A no taki na tra sma. Nono, na yu. Ala sani san yu e du, yu broko, yu meki, a yu du en, a no mi, a no dati, a no yu tanta, a no yu omu, a no yu mma, bika yu mma libi weri ede, dan yu o kon taki tide, na mi so mi mma ben de, of so mi p'pa ben de, daarom mi de so. No. Na yu teki a poti na a sani tapu yu ede. Na yu denki, na yu denki, na yu wani du en. A no yu p'pa, a no yu mma, a no yu sisa, a no yu noti, ma na yu wani du en, dan yu o go du en. Daarom mensen, un mus sabi, den sma san ben de tapu den pranasi bifo, bifo, den ben abi wan sani na den, na meki ala den pikin san e kon waka na a pasi san den ben waka. Èn waka a pasi moro bun. Èn abi en moro bun leki san den ben abi. Den ben feti altijd fu den pikin fu den kon bun èn abi moro san den no ben abi. Den ben du dati bika den no ben wani dati den pikin musu kon èn libi na libi san den ben libi, bika a libi san den ben libi no ben bun srefsrefi. A no ben de bun. Dan dido dido yu e si taki den sama ini den pranasi, ala pranasi, altijd den graniwan ben abi wan sani san den ben taki altijd. Un no luku san ben pasa. Un luku san wi kan du moro fara gi den wan san e kon. Un no sidon tapu san ben pasa bifo. Un musu luku san e kon miti unu. Èn un mus de gangan gi den sani san e waka kon miti unu. Un pikin san e kon na fesi. Den sama fu fosi meki sweri. Kande un no sabi. Den sama fu fosi meki sweri nanga obia, nanga yorka, nanga bakru. Taki den pikin san e waka kon, den no mus fuka. Den no mus kon abi na libi san den ben abi. Den meki sweri. Efu un sabi taki bun fu sweri meki tapu pranasi. Taki sonten, sonten wi san de no, un no sabi. Sweri san sa meki san sonten, sonten, a no fu taki. Sweri meki fu libisama, den wan fu unu san de tide, go libi na libi san un e libi tide. Pranasi bai, wan lo sma taki pranasi bai anga moni, pranasi bai anga sabi. Ma di den sabi, den no sabi anga sortu sabi pranasi bai. Den no sabi sortu sweri den meki. Nanga den konfo, nanga den yorka, nanga den bakru. Nanga Nana Tata. Un no sabi. Ma sweri meki. Dan tide, tide van dei, dei, dei. Dan wi san de now tide e meki wan lo law sani. Wan lo langa sani wi e meki, wan lo dyugudyugu wi e meki anga unsrefi, wan lo feti wi e feti anga unsrefi tide. Omdat saide, wi e fergiti sani es'esi, saide tide den e wan san den kari densrefi Dyu. Ala dei, ala yuru den e kari taki fa den sama, den doisri du anga den. Ma san wi e du? Oten wi e kari den bigi sama fu unu? 1 juli? Wi e kon prisiri a 1 juli nanga den? A dide o dide, wi e yere sama e taki, wi e taki so leisi, taki wi blakaman, wi abi kunukunu na un tapu. No, un no abi kunu na un tapu. A sani san de na un tapu, wi e fergiti san den afu fu man, den sama fu unu du. Wi e skoifi den ini olo. Poti den na dungru. Un no wani membre. Niet eens un p'pa san ben de pas pas go dede, of yu m'ma of yu granp'pa dede pas. Wi e fergiti den kaba. Wi e fergiti den bun, den sani san den sori unu, san den taigi unu. Dan te sani no e waka bun, den e taki, mi libi no e go bun, san e psa anga mi libi? Disi dati no e go, disi dati, ala sortu sani wi e bari. Ma wi e membre den wan fu unu, un ben denki ala den sani san wi ben du. Un ben denki fa wi e libi. Un ben denki saki a den sama fu unu, san den du, den sweri san den meki. Un no e denki. Un no e denki. Ma san un lobi, dyompo. Meki babari. Ma wi e membre den. Un sabi san ben de na den pranasi. Un sabi den konfo na den pranasi. Pe den hanka. Èn un sabi un pranasi. Un sabi pe den wan fu unu, den wan fu unu san ben, den grani, den grani fu unu. Pe den ben de, di den mopo Afrika kon. Sortu pranasi. Trawan o taki, mi no sabi mi p'pa, mi no sabi mi m'ma, mi no sabi dati. Ma yu e du muiti fu sabi pe yu p'pa de, yu e du muiti pe yu m'ma de. Yu e du muiti pe yu omu nanga yu tante de. Yu e suku den. Un no mus kon taki ya, mi no e bemui nanga dati, mi no e du dati. Ma ini wan bere, un mus sabi taki ala bere abi problema. Ala bere yu abi wan san de bun. Wan san abi yesi fu ati. Wan altijd de. Dan dape yu abi fu go. Want yu mus sabi yusrefi. Yu mus sabi pe yu mopo. Yu mus sabi san den sma fu yu san ben de bifo bifo du. Want te yu no sabi dati, den fuka de anga yu, den no sabi pe yu mus waka. Yu no sabi pe yu mus opo go, yu no sabi no wan sani. Bika yu no sabi trotro, yu no sabi disi, yu no sabi noti. Te yu no sabi, begi nana, begi na tata, begi den konfo. Aksi den meki den sori yu. Meki mi si. Want un sabi, un alamala abi konfo. Te yu begi a nana, te yu begi a nana, te yu begi den konfo fu yu, den o sori yu. Ma efu yu ati takru, toch? Efu yu ati takru, toch? Èn yu denki takru, yu no si. Èn un no frede. Luku, mi o taigi un wan sani. Sonten, sonten, sama e frede. Yu no frede, yu no wiki noti. San de na yu, san de ini yu bere, a no wiki yu e wiki. Na a de kaba. Sonten, sonten yu no e si en. San de a bere, a pranasi. A no taki a no nyunyun sani. Na san san ben de kaba. Efu yu go begi fu dati fu sabi san e pasa na pranasi, yu o feni. A no taki taki yu o go wiki sani, no. San e sribi e sribi, ma san na wiki a wiki. Te yu e si sani, te konfo e bari koko, toch? Dan yu go luku, yu go suku sani. A no taki yu e go wiki sani, bika wan lo sma lobi taki, ya, den go wiki sani. Fa yu kan go wiki sani, dan sani de kaba. Konfo de kaba, konfo de bifo libisama, dan fa yu go wiki sani? Yu gaan gaan sama ben de bifo yu. Yu gaan gaan sama ben du sani bifo yu. A so den ben wroko a gron, a so den ben wroko ini a pranasi, a so den ben wasi, a so den ben du ala den sani disi. Bika wi alamala na konfo sama. Wi ala sma, a no tori efu yu a Hindustani, efu yu a Yapanesi, efu yu a Bisneisi. Wi a konfo sama. Ma sama poti unu ede, drai un koko, taki den konfo na ogri sani. Dan wi san e bribi na konfo, wi san e libi nanga den konfo na fasi, dan un ogri. Dan mi o taki wan sani. Efu yu go, yu no abi fu go tan Afrika, yu no mus go Afrika. Te yu e suku yusrefi, yu no mus go Afrika, no go Afrika. Wan furu sma wani go Afrika taki den wani go sabi pe den kulturu, pe den sani fu den de. Yu no mus go Afrika, go a Sranan kondee, pe den waka kon, pe den hanka. Afrika na den wan san de Afrika. Afrika na den wan san de Afrika. Libi dati gi den konfo te den go. No go suku Afrika. Go suku mama doti. Te yu e bali, no bali Afrika. Bali mama doti, bali Sranan kondre. Bika den alamala sidon dape. Den go, den go, den go. Verstaan? Dido, dido, te sani e pasa nanga yu, kon a mama doti. Kon a den konfo, efu yu abi fu koroni, kari den koroni, den koroni konfo. Efu yu abi fu Para, kari den wan fu Para kon yepi yu. Verstaan? Te yu de na dyugudyugu, dan yu maka sani e suku suti so. Yu skin e dege, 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 dege. Yu skin e bugu, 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 yu srefsrefi, dan san yu abi fu go? Go tapu yu kindi, taki: Ba, mi koroni pikin. Mi koroni pikin, mi pikin fu nana tata. Mi e begi den konfo fu koroni. Den konfo fu Nickerie, pe yu kmopo, yu e begi den meki den kon snapu nanga yu. Yu e begi den alamala fu sei mama, sei papa, sei. Meki den snapu nanga yu, meki den kon sori san yu mus du. Bika yu de a nowtu. Dan yusrefi o si. Na den wan san ben de bifo, a den wan dati e waka kon miti yu. Ma wi e fergiti den. Ma te nowtu bari, dan wi e bari. Dan wi e luku, wi e go suku den. Ba, ba, ba. Ma un no e teri den. Ten, ten, den, un no e teri den srefsrefi, un no abi trobi. Wi e libi un libi. Wi e dyogo, dyogo, wi e dyogo, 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 dyogo. Ma te nowtu kon, dan wi e lon. Èn te nowtu kon, sonten wi e lon leki lawman. Wi e lon bab, bab, bab. Efu un broko wan oso, sa wi e sa. Bika nowtu bari un doro, na un mofo doro, dan wi e lon. Ma ala den ten wi e prakseri ala sani e go bun. Wi e prakseri disi dati, wi e prakseri dati dati, ala so sani. Sonten, sonten wi abi fu sidon, dan wi abi fu denki den sama fu unu. Wi abi fu kari den nen. Sonten nen un sabi, sonten nen un no sabi. Ma wi e sidon èn prakseri. Go kon. Go kon, go kon. Te yu wani sabi wan sani, yu kan sabi en so baw. Daarom, un mus sabi wan sani. Te yu papa dede, te yu mama dede, te yu brada, yu sisa, yu famiri fu yu dede. Toch? Sonten, sonten denki den. Efu den ben de nanga takru ati. So, yu mus denki den. Yu mus denki taki sanede den ben de so ogri. Sanede mi mama ben fon mi so, sanede mi papa ben fon mi so, fu san so? San mi ben de du so? Sanede den ben poti a pranasi so, sanede den ben poti a kamra so, sanede den ben du so, sanede den ben du dati? Dan yusrefi o si taki den sani san den ben du bifo, a no ben de bika den no ben lobi yu. Sonten, sonten yu abi son sma san e du hati sani nanga son sma san den no lobi yu. Ma sonten, sonten, altijd yu abi fu go luku sanede. Yu mus sabi wan sani tu taki na grontapu disi, leki libisama, Yu no musu abi sama ati. A no trobi. A moro bun sani san yu kan du, yu bari heru gi den alamala. Heru, meki a Nana Tata teki frantwortu. Bika den sama na pranasi. Te san ben fuka den, fuka den, fuka den, te ala san ben de. Den ben bari heru. Bika mi taki wan sani disi, efu a ben de so taki den alamala na san sa ben miti nanga den, den e si den wetiman disi, den alamala bo dede. Ma den bari heru gi den, meki den go anga freida. Taki Nana Tata sa teki frantwortu. Want den sama disi, den no bo libi Sranan doti. Want den ben de moro furu dan den wetiman disi. Dan fa den bo man bari den blakaman disi? No. Ma na ati san Nana Tata gi den, èn a bribi san den ben bribi tapu a Nana Tata anga den konfo fu den. Wi mu taigi wan sani, taki un mu luku bun èn denki bun. Ala den konfo san den ben abi, san de tide tapu a grontapu disi, san de mindri unu alamala. Den makti san den abi, den e denki taki den yobo, den wetiman disi bo sa frei. Ma na ati, a bun ati san son fu den ben abi, dati tide, a ten dati, den sani dati no sa. Luku a feti san den Haitian feti nanga den wetiman. San pasa nanga den? Mama siki, mama dede. Den man dati na kowru ati, na abi sabi ati. Daarom tide wi e taki den Haitian na den moro ogriwan. No, wi alamala ogri. Wi alamala ogri. Wi ogri ini un eigi fasi. Tide luku den pranasi tu. Sma no e lespeki gi basya, sma no e lespeki gi kapten. Sma no e lespeki gi granman. Bika den ala sani san e pasa tide no mag psa. San e psa? Bika sama e go teki bakru meki sweri, dan den prakseri den bigi moro den basya, moro den kapten, moro den granman. Want den prakseri den sani san den go teki e meki den prakseri, yu sabi san, manipulasi na wan bun sani tok, na wan bigi sani. E meki den sma prakseri taki den bigi, den kan du so, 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 so. Ma te faya o miti den, yu si pe den sani o lon go. Te sani e bigi miti naki den, den e si pe den lon. Den lon. Bika saide, luku, sweri, tok, bakru de so, bakru e prei, e meki, èn e broko, èn e meki yu denki taki yu de wan fasi, ma yu no de wan fasi, yu no de so, a no so a de. A kan kon kisi taki a kan du so wan sani, so wan sani, ma a no man. Ma e meki yu denki. Èn a denki dati, yu e poti tapu yu ede taki yu tranga. Èn sama e waka nanga denki dati tide, tide den waka nanga heri denki dati taki, ya, mi tranga, mi kan du so, mi kan du dati. Ma mensen, eerlijk gezegd, yu kan tranga fa yu wani. Maar un mus sabi. Meike Koolman, odi odi, Koolman, odi odi. Un mus sabi taki yu abi wan swaki, yu abi wan presi na ini yu ati, na konfo san yu teki fu du sani san yu no musu du. A ten e altijd e kon pe yu e fadon. A ten e kon altijd pe a konfo e lon libi yu. Luku fosi, toch, na ini den pranasi, toch. Efu yu mus go teki wan uma, toch, of yu mus teki wan man, yu o go teki p'pa, dan yu kari p'pa kon luku p'pa, ma Den sisa fu yu, den brada fu yu kan luku. Mi lobi sowan uma, sowan presi, sowan presi, lespeki fasi un kan go taki anga kapten fu a presi, want yu mus go taki fosi anga kapten. Dan kapten o kari a famiri kon, of a basya, of a granman. O kari den sma kon taki luku, so, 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 sowan sma, sowan sma, un san so, so un denki. Ma nownow de, of te yu mus go, yu mus go a busi, yu mus teki wan pisi gron, toch? Iniwan sani san yu mus go du, yu abi fu go aksi pramisi. Na leki te yu waka go ini wan pranasi, toch? Yu mus go na den sma taki, ei, luku, mi kon anga soso fasi, mi wani kon soso du mi, dan den o ferteri a den sani fu a pranasi. Ala sani fu a pranasi den o kon sori, a no ala koni, ala sani, ma den o kon sori taki san yu no kan du, èn san yu kan du. Verstaan? Regels de. Ini ala oso yu abi regels. Ini ala oso yu mus volg den regels te yu waka kon. Na san de ini den pranasi. Èn yu mus sabi suma na a basya, a kapten, a granman, pe yu abi fu waka go. Èn a lespeki ben de so bigi taki wan nai fadon. Toch? Ala sma e yere, sma e yere a nai san fadon. Ala sani san e psa lontu de. Omdati den sabi den koni fu den konfo, toch? Den obiaman ben de so grani, so bigi, den abi so makti taki, efu wan nai fadon, den sabi taki wan nai fadon. Te mi e taki wan nai, efu wan problema waka kon ini a pranasi, den sabi. Efu yu kon ini a pranasi anga wan sani, fosi yu waka kon, dan den sabi. Dan san e psa? Wan moi tori de. San e psa? Den waka kon miti. Want den no wani meki yu waka kon doro ini a pranasi. Dan den drai yu baka. Sonten, sonten, yu e wani go na a pranasi, ma yu no man go bika yu e lasi kaba. Bika konfo e meki yu lasi fu no doro pe yu mus doro. Èn dati ben sa furu te den wetiman ben go suku pe den slafu ben lolo e go. Den no ben man feni den. Den de leti dape, ma den no man feni a pasi go ini a pranasi. Den sabi dati de. Sonten, sonten, sonwan fu unu denki un sabi den konfo disi pe den de. Èn sonwan fu unu denki taki wi konfo disi e waka nanga unu. Ma mi o taigi unu, a bigi manipulasi san un no sabi, na den bakru san e meki un denki taki na den na konfo dati, ma a no den. Want den konfo dati, den obia dati, toch mensen, den obia dati no de. Den gwe sasa busi. Ma den e luku, den e luku. Èn den sama san ben sabi den obia disi, den no de moro. Dan te wan dei den obia disi bari kon a pranasi, bari kon tapu wan sma, den obiaman san de ini den pranasi, den no sabi a obia. Èn sonten, sonten, dan den kan kon taki taki, no, a no a obia dati. Èn dan dape yu abi taki a obia o go sori den san a kan du. Èn son obia, toch, den kan de, toch, èn den no kan de. Te mi e taki so, a obia dape, yu luku, yu drai luku, a sma no dape moro, a sma verdwijn. Yu drai ede so, yu luku so, yu luku baka, a konfo no, a obia no dape, a sma no dape moro, a gwe. Den konfo, den obia dati de ete, den no go no wan presi. Daarom te yu go a pranasi toch, te yu go a kondre toch, dan yu mus sabi taki den sma o taigi yu taki luku, son presi dape na busi dape, yu no waka go dape. Son presi, son presi yu no waka go, dati san ede, son presi, son presi, konfo dape. Obia dape a den posu. Of te yu si wan meti, si wan meti, yu no mus fasi a meti. Daarom, San e pasa tide mindri libisama? Un no mus sari, omdati wi libisama, wi e fergiti, wi e go fergiti furu, èn un no trobi, un no sari ati. Un no bun. A no taki a wan kunu, na wi libisama. Un no bun. Mensen, dan mi kon kaba na program A Konfo na wi sani. Èn mi howpu taki san mi tyari kon gi unu waka na fasi. Efu wan sani de san un sabi san mi no sabi fu den pranasi, un sa tyari kon baka, tyari kon gi mi, meki mi tyari en kon baka na fasi. Dan mi wani bari un alamala odi, den sma tapu Facebook, kon mi go even snel. San mi kan leisi, Luciana, odi, odi. Henda, odi, odi, Cheryl, odi, odi, Shifano, odi, odi. Kon mi si san mi kan hari kon snel, snel. En dan hebben we Koningin Kelly, odi, odi, Rose, Rose, odi, odi. Saskia, odi, odi, Pamela, odi, odi, Fafi sisa, Marlin, odi, odi, Sonia, odi, odi, Chen, odi, odi, mi no mu leisi. Febo, brada, odi, odi, Fafi, ala sani, Sonia, odi, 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 Ronald, odi, odi, en Ronaldo, odi, odi, en Sisi, odi, odi, respeki Melan, odi, odi, dape na Groningen, no, a no Groningen, na Zwolle, odi, odi. En Carmelita, sisa Fafi dape tapu a para dape na Kropina, odi, odi. En dan wi abi Wankoro Winti, odi, odi, lespeki. En Leslie, Diane, odi, odi. Hoe hebben we daar zo? Casablanca, odi, odi. Santel. Suma de mi step party, srefi party, odi, odi. Irvin, odi, odi. En dan hebben we Loes, odi, odi. Shirley, odi, odi. Dape na Miami. Sisa Fafi en Melcy, odi, odi. En dan we abi Marita, odi, odi. Jamie, odi, odi. Grani, grani, grani. Naija, odi, odi. Jamie, odi, odi. En Marlon. En suma we ben sabayo, odi, odi. Cornel, odi, odi. Oh, what is that? Kuk, kuk, kuk. En dan hebben we Sabayo baka, Claudiette, odi, odi. En dan hebben we Gino Brandvee, brada Fafi, brada. En dan hebben we Danelsha, dape, dape, Danelsha Becker, dape, dape, Javaweg, Parapasi. Den Paraman, en Christina, odi, odi. Meryl, odi, odi. Mundo, Mundo, Fafi, brada, anga sisa. En dan hebben we Kenneth Pinas, Irvin, odi, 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 wi alamala pe. En dan gaan we naar, hoe is dit? Dan hebben we Nesta, sisa Fafi, Celine, odi, odi, dape Fransei. Bayo, odi, odi, kon mi puru wan sani dya even, kon mi luku, want ya, dan wi abi ala sma pe. Henry, odi, odi. Roger, efu mi kan tyari en kon dape, odi, odi, sisa, sisa, sisa. Den blaka buba sma fu unu, brada. Ya, sisa, na so a tori de, Roger. Ya, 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 ya. Na so, na so, na so, na so, na so. En dan hebben we KD Games. En dan hebben we, hoe meer, kon mi luku san wi abi dyaso. Ken Pinto, odi, odi, Letitia, odi, odi, Orlando. What's up, brada? Odi, odi, odi. Meki zeker dati mi puru ala sma dape dyaso, anga lespeki nanga sakafasi, mensen. Mensen, un sa mi no kari den, mi e bari un alamala wan switi odi. Henna, odi, odi. Sisa Henna, odi, odi. Lespeki, grani nanga sakafasi, èn un alamala san mi no kari nen, mi e bari un dape wan bigi odi. Èn Amanda, odi, odi. Mensen, goeiedag, goedenavond, goeiemorgen. Un alamala pe un de dape na Sranan. Mi na Gino Fiant, mi na obiaman Gino Fiant. A obia fu mi na Titi, mensen. Dan mi e bari un wan bigi odi tide tapu a bakana disi, èn soso lobi, soso grani, mensen. Nesta, odi, odi, dape. Teki a dei, teki a dei, teki a dei, un alamala teki a dei, bra. Alamala un teki a dei, switi, switi, switi. Mensen, mi e bari un wan odi, tan bun, èn denki den wan fu unu. Denki den wan na pranasi, san ben de na pranasi. Denki den wan san de na pranasi te anga di ete. Èn un no fergiti den noiti. Èn un teki a dei, èn mi e bari un. Mi e gi un grani, mi e gi un lespeki. Te na nana, te na tata. Odi, odi.